Meunoe cit ulang lé teuk kiban nyan. Kan gulai teungku nyang na deupeu na, na. Na saboh. Berarti na saboh lampôh, saboh wakaf. Lampôh wakaf. Ha, sasaran wakaf? Sasaran wakaf untuk kuburan umum. Untuk kuburan umum, TPU ni. Kemudian, ternyata, jadi kemudian hasil daripada tambahan hasil ini. Kalau ada ini, maksudnya, Meulée lampôh bunoe ka peunoh ngon kubu. Nyoe lampôh geuwakaf untuk peumakaman, ka peunoh ngon kubu. Kubu nyan kan hanjeuet pinah. Ha. Keucuali meunyoe ka indiras. Ka indiras berarti hana sapeue na lé dalam. Nyan jeuet tatanom nyang laén inan. Waréh dari po kubu nyan hana lé, keuluwarga tan lé, kubu nyan kubu masa Beulanda. Watée takueh uruek ka kosong di dalam. Nyan jeuet takubu ureuëng laén. Malah meunyoe peumakaman teumpat umum, hareuem peugét bangunan teukubu. Ya kan? Hanjeuet peugét bangunan teukubu. Hanjeuet taseumén. Lagée na roe. Meunan jadi peurtanyaan nyoe. Mungkin Nabi meunoe na hasé bak tanoh kuburan nyan. Oh. Jadi geujok ureuëng umum. Oh, meunan. Hasé tu ulang lagi kau. Nyo. Belakang udah kau. Dah tu kuburan. Nah, hasilnya. Kan pane hasé bak kubu kan? Oh, bak. Kan, kan mau. Ha. Oh. Oh, meunan. Bak kuburan ka geupula tanaman-tanaman tu mah. Nyan keu po tanaman nyan. Berarti gobnyan manfaatkan kuburan nyan, nyan berarti meunyoe hana idhin nazir wakaf kira ghasab. Nyang tanaman nyan teutap keu po tanaman rhot. Cuma buet gobnyan ghasab. Alien meunyoe geuidhin seucara bebas, hanjeuet cit meunyoe hana geucok ujrah. Hana keupeuntengan. Tanoh wakaf jih hanjeuet geubri idhin lé nazir peumanfaatan seucara percuma. Kiban? Teungku Imum nazir nyang peula tanaman Teungku Imum. Teungku Imum peula tanaman. Ah, berarti Teungku Imum ghasab berarti. Berarti gobnyan geukhianati tanoh nyang seuharôh jih geungieng kalon lé gobnyan, geukeulola lé gobnyan untuk peumakaman umum, karena peumakaman umum hana lé teumanfaatkan, ka teubeungkalai, seuharôh jih nyan untuk geutanom manyét. Teuma inoe hana tanom manyét, geumanfaatkan geupula tanaman lé nazir ék jeuet. Meunyoe huköm nyang kana hanjeuet, sabab menyalahi ngon aturan wakaf. Sabab iwakaf tanoh nyan kon untuk pula tanaman, tapi diwakaf untuk kubu ureuëng, untuk tanom ureuëng, kon tanom tanaman. Nyan enggak tanom tanaman inan. Tapi meunyoe geupeusewa bak teumpat-teumpat nyang hana geuseumiyueb, jeuet. Tapi meunyoe tapula ateueh kubu, hanjeuet cit, menghinakan ureuëng laén nyang na lam kubu. Nyan jeuet tapula bayam inan ateueh kubu gob.